lo que está jugando es Akatsuto. Ella estará con nosotros ahí en Sacramento para presentar un maravilloso concierto del 12 en la mañana, digamos, en la mañana del 12 en la mañana durante la vigilia de oración. Toda la noche allá en el santuario nacional de Nuestra Señora de Guadalupe. Ahí vamos a estar transmitiendo en vivo y en directo para todos ustedes, así que también les vamos a decir los compositores de la historia de la música. Con el cual se han hecho hasta películas. Listo, ya está.